Roja baş, şima bi xeyr temaşevanê erceyê. Ewro 11ê Nîsane, rojo hîrşeme, ma bi neweyanê kirdkî rojî ma do qewimîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikerim. Temaşevanê erceyê, ewro şima ekrananê xo ser o zî dî, Anqara de Partîya Çep a Keske namzetê xo yê parlamenterîye ey weçînayîşanê 2023ine day nasnane, nasnane neweyê ma dest pêkenê. Weçînayîşê 14ê Gulane rê 33 rojî mend, roja 33ine weçînayîş o. Hetê her kesî ra yeno qebulkerdene ke no weçînayîş seba Tirkîya weçînayîşêko tarîxî yo. Seba Tirkîya heme şar û bawerîyanê ke di Tirkîya de yê, partîyê sîyasî, tifaqî xebatanê xo bêmaber domnenê. Partîya HDP, Partîya Demokratîke ya Şaran HDP, do bi nameyê Partîya Çep a Keske bişikewo ney weçînayîşan. Partîya Çep a Keske namzetê xo, lîsteya namzetan teslîmê Lijneya Berze ya Weçînayîşî YSK kerd û ewro Enqera de verya na danasnayîşê, dayîş nasnayîşê heme endaman cenîyan, Meclîsa Cenîyan, endamê cenî ê wekîltîye ey Partîya Çep a Keske zî Anqara de dabî nasnayene. Îtya qiseykerdişî ameyî kerdene û ame vatiş, Partîya Çep a Keske do bi hûmara tewr pîle ya cenîyan di parlamento de ca bigiro. Rêhevalên min ên ku tekoşîna jinê veguherandine hêzekî pir bi deng û mezin. Hûn hemû bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Partîya Çep a Keske namzetê xo ê cenî day nasnayîş. Mezintirîn partîya jinan. Ben çok heyecanlıyım size. Li vê erdnigariyê hûn hemû bi xêr hatin. Hemvervatoxa Partîya Çep a Keske Çîdem Kiliçgun Uçare, hemseroka HDP Pervîn Buldane, temsîlkarê Partîyanê Îtîfaqê Kede û Azadîye û sazîyê civatî tewrê bernameyê danasnayîşî bî. Salona dayîş nasnayîşî bi pankart û slogananê "Reyna cenî, reyna ciwîye" amey xemilnayene. Çîdem Kiliç Uçare di qiseykerdişê xo de vat, ma bi heme cîyayanê xo têreyde yê. Ma kurd ê, tirk ê, elewî yê, çerkez ê, ereb ê, multecî yê, karker ê. Seba komarêka demokratîk û Tirkîyeyêka azade, rayîra tewrê hêzare, rayîra hîrine û tekoşîna cenîyan a. Partîya Çep a Keske bi temsîlîyetê zeypêyî û pergala hemserokatîye partîya tekane û verkêşe ya. Ma soz danê ke ma do naya zafêrî pîl û verhîra bikerê. Do Partîya Çep a Keske bi hûmara tewr pîle ya cenîyan bikewo parlamento. Seba awankerdişê ciwîyeyêkê neweyî, reyna cenî, reyna ciwîye. Hemseroka HDP Pervîn Buldane zî di şexsê Gultan Kişanak, Sebahat Tuncel û Leyla Guvene de heme giroteyê cenî ê zîndanan silam kerdî û ney ardî ziwan. Kadınların baharını yaşatacağız. Bu faşist erkek iktidarını mutlaka ama mutlaka değiştireceğiz. Ma verva heme zext û êrîşan, verva heme astengîyan bi yewîtîya cenîyan resay ewro û bî wayîr serkewtinê pîlan. Buldane vatiş ard doza padayîşê HDP ser û vat, ewro 11ê Nîsane verva doza padayîşî roja xopawitişî ya partîya ma bî. La wa bizanê ke ma do tewrê na doze nêbê û ma do xopawitişê xo na salone de bi heme cenîyan reyde bi berzkerdişê tekoşîne pêk bîyarê. Kendimizi koyma, mücadelenin gereğini yerine getirme boyutunda. Ma bi Tifaqê Keda û Azadîye, bi Tifaqê Azadîye ya Kurdistanî dorêka bîne yenê. Dime ra zî namzetê cenî ê Partîya Çep a Keske vecîyay dikî ser. Namzetî bi deyra Reyna Cenî, Reyna Ciwîye bi coşêko pîl amey verwazîkerdene. Ma vat weçînayîşanê 14ê Gulane ra 33 rocî mendî la persgirayî estê. Di raya pêroyî ya Tirkîya û Kurdistanî de fikarê ke do hîle û xurdeyî îqtîdaro este, faşîzmê AKP, MHP seba têknêşîyîşî ro hîle û xurdan bigeyro. Pero bîn de persgirayêka di herêma erdlerzî de o do senî no weçînayîş bêro pêk ardene estê, fikarî tîya zî estê. Endamê Meclisa Partîye ya HDP Mustafa Aqengînî xusûsî di persgirayanê herêma erdlerze reyna meseleyanê weçînayîşî ser o qisey kerd û vat, gere şarê ma di her sindoqe de ro rayanê xo wayîr bivecîyo ke îradeyê ey bi awayêko raştîn bêro temsîlkerdene. Weçînayîşanê 14ê Gulane rê 33 rocî mendî. HDP do bi Partîya Çep a Keske bikewo weçînayîşan. Xusûsî herêma erdlerzî de derheqê ewleyîya sindoqan û bi awayêko raştîn sindoqan ra vecîyayîşê îradeyê şarî de di raya pêroyî de fikarî estê. Endamê Meclisa Partîye ya HDP û verpersîyarê karanê weçînayîşî yê herême Mustafa Aqengînî derheqê ney fikaran de qisey kerd û ney vatî. Pêvajoya weçînayîşî ra bi temamî Lijneya Berze ya Weçînayîşî YSK verpersîyar a. Seba herêma erdlerzî 60 verpersîyarê hetê YSK ra ameyî wezîfedarkerdene. Xebatê cayê sindoqan, bikarardişê rayan di herême de gere verîya roja weçînayîşî bêrê hedrekerdiş û heme tedbîrî bêrê girotene. Persgirayêka bîne zî şaro ke cayanê xo ra koç kerdo û herêmê cîyayan de bi ca bîyo ya. Ma ney hemina şopnenê. Aqengînî derheqê mijara endamanê sindoqe ya Partîya Çepe Keske de zî ney vatî. Heqê endamdayîşê sindoqan yê Partîya Çepe Keske çin yo û na zî persgirayêka pîle ya. Ma do bi tayînkerdişê muşahîdan pêvajoye bişopnê. Ya tewr muhîme zî wayîrvecîyayîşê şarê ma yê ro ser sindoqan û venganê xo yo. Bi no sebeb gere şarê ma badê dayîşê vengan sindoqan terk nêkero û heta bi peynîbîyîş û akerdişê sindoqan pêvajoya bişopno. Dolayısıyla illerin ne milletvekilleri sayısı ne Endama Komîteya Navendî ya PKKyî Hêlîn Umîte zî di bernameyê taybetî yê Medya Habere de rojnama weçînayîşî ser o qisey kerd. Hêlîn Umîte veng ro heme şaran kerd û vat, bêrê ma têreyde Tirkîye bikerim welatêko demokratîk. No tifaqê AKP, MHP tifaqo tewr qilêrin û tarî yê Komara Tirkîya yo. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîte di bernameyê taybet yê televîzyona Medya Habere de bala ante muhîmîya weçînayîşê 14ê Gulanî ser û wina vat, Têkoşîna azadîya şarê Kurdistanî verva pergala faşîst ya AKP, MHP xoverderîka tarîxî da. Nika ma wextê weçînayîşî de yê û meqsedê heme şaranê ma rijnayîşê pergala faşîzmî yê AKP, MHPyî yo. Weçînayîşê 14ê Gulanê weçînayîşo tewr tarîxî yê Tirkîya yo. Do encamê weçînayîşî tesîr ro heme kesî bikero. Di vernî de şarê kurdî gere her kes muhîmîya weçînayîşê 14ê Gulanî fam bikero. Mesele tenê bedelîyayîşê îqtîdarî nîyo. Bi nê weçînayîşê do dest bi awanbeyîşê pergalêka neweyî bêra kerdişî. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîte di dewamê qiseykerdişê xwu de derheqê tifaqê AKP, MHP û Hîzbê Kontra de zî ney ardî ziwan. Na bloqa AKP, MHP û Hîzbê Kontra bloqa qetilkar û dişmenê şaran a. Hêzê tarî û leyminî, dewleta xurîne, Gladyo, JÎTEM heme Tirkîya de îqtîdar ê. Na bloqa faşîste xwu ra vana Tifaqê Cumhurî. Do na bloqa faşîste biwazo pêvajoya weçînayîşî sabote bikera. Do sere ro dek û dolaban, hîle û xurdeyan bido. Gere her kes hîşyar bo û bi rayvistin têbigeyro. Bi têkoşînêka tarîxî ma resayê na qonaxa tarîxî. Gere ma seba ser bikewê weçînayîşê 14ê Gulanî de zêde bişuxulîyê. Şarê kurdî û hêzê demokrasî gere heme bi ruhê seferberî bixebetîyê. Seba ku ma her wextî ra zêdêrî wayîrê fersendê serkewtişî yê. Bêrine ma têreyde faşîzmî têk bere û îqtîdarê AKP-MHPyî birijne. Ma vatbi Tifaqê Kede û Azadîye reyna Tifaqê Kurdistanî bi verkêşîya Partîya Çep a Keske kewenê weçînayîşanê 14ê Gulane. Her cayî de Vakurê Kurdistanî reyna seranserê Tirkîya de buroyê weçînayîşî yenê akerdene. Ewro Colemêrge, Riha, Amede de vizêrî buroyê weçînayîşî ameyî akerdene. Ma înan anê ekrananê şima ser. 14ê Gulane de weçînayîşo ke tarîhî esto. No semed ra Îtîfaqê Keda Azadîye, Îtîfaqê Kurdîstanijan binê Partîya Keska Çepe de xebatanê xo asta tewr berze de domnenê. Partîya Çep a Keske qezaya Geverî ya Colemêrge de buroyê weçînayîşî akerd. Îta Geverî yo, Colemêrg o. Tenê akerdişê buroyê weçînayîş o. La akerdişê buro agêrîyo mîtîngî. La polîsanê îqtîdara faşîste bi toma gazan ra êrişê şarî kerd. La rixmê heme êrişan de şar herikîya verê buroya weçînayîşî. Akerdiş agêrîya mîtîngî. Ha HDP, ha Yeşil Sol Partî. Dara ve azadîye berdewam ê. Parlamenteranê HDP ra Sezaî Temellî, Feleknaz Uca kî îtya qesey kerd û bala ante çareserkerdişê persgiraya kurde ser û vat, ma do masaya haştîye dora ke bîne ronîme. Badê qeseykerdişan buro ame akerdene. Reyna Partîya Çep a Keske Tîleloya Amede de buroyê weçînayîşî akerd. Rayîrberê HDP Partîya Keska Çepe ya Amede tewrê akerdişî bî. Îta hemvervatoxê Partîya Keska Çepe Abbas Şahîn, hemseroka HDP ya Amede Gulistan Atasoye qesey kerd û vat, ma tu waxt taybetana xo vîra nêkenîme. Ma do heme hesabanê kurdan îqtîdare ra pers bikerîme. Wanî de kî buroyê weçînayîşê cinîyan bi coş, bawerî, qerardarîye ra ame akerdene. Buroyo bînî kî Halîlîya Riha de ame akerdene. Îqtîdarê AKP-MHP kewto tewa ricayîşî, tewa têkşîyîşî. Bi no sebeb zî ma vatbi fikarê di weçînayîşan de hîle û xurdayan estê. Sazîyê huqûqî seba ewleyîya weçînayîşanê 14ê Gulane bi şîarê huqûqnasî îtya Enqera de ameyî pêhete û eşkerayêke çapemenîye bi raya pêroyî reyde bare kerde. Weçînayîşanê 14ê Gulane ra 33 rojî mendî û fikarê ewleyîya weçînayîşî estê. Sazîyê huqûqî seba ewleyîya huqûqî ya weçînayîşanê 14ê Gulane Enqera de ameyî pêhete. Seba Edaletî Huqûqnasî, Komeleya Huqûqnasê Hemdeman, Seba Demokrasî Huqûqnasî, Paştîdayîşê Huqûqnasan, Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî û temsîlkarê huqûqê civatî tewrê pêhetameyîşî bî. Di pêhetameyîşê sazîyanê huqûqî de bi şîarê seba ewleyîya weçînayîşanê 14ê Gulane huqûqnasî îtyayê eşkerayî amî dayene. Pawitox Nuray Ozdoğane eşkerayîye wende. Eşkerayîye de nê amey vatene. Di Tirkîya de ewleyîya huqûqî ya weçînayîşan û ewleyîya venganê weçînayoxan tim mijarêka serekîye bîya. Şarê ma derheqê ewleyîya huqûqî ya sindoqan de bi fikarî yo. Ma bi raştîya ke do îqtîdar zê heme sazîyanê dewlete di pêvajoya weçînayîşî de ro lijneya berze ya weçînayîşî, lijneyanê weçînayîşî ey bajar û şarçeyan zî zextan bikero reyde ribirîyê. Ma do seba ewleyîya huqûqî ya weçînayîşanê 14ê Gulane di her cayî de sindoqan ser o bê. Seba bi awayêko raştîn vecîyayîşê îradeyê şarî sindoqan ra, seba edalet, pergalêka demokratîke û aştîyêka civatî ma îtya yê. Zê sazîyanê huqûqî ma raya pêroyî rê eşkera kenê ke ma platformê xo yê bi şîarê "Ma huqûqnasî îtya yê" awan kerdo û xebatê xo dayê destpêkerdene. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Ankara Partîya Çep a Keske zê Vakurê Kurdistanî metropolanê Tirkîya de zî xebatanê xo yê weçînayîşî domnena, buroyan akena. Bi akerdişê buroyanê Partîya Çep a Keske ro mîtîngan ageyreno. Stenbol, Îzmîr û Anqara de akerdişê buroyan. Partîya Keska Çepe seranserê bajaranê Tirkîya de buroyê weçînayîşan akena. Îta akerdişê buroyê Esenyurtî yo Îstanbul yo. Îta ke akerdişê buro agêrîya mîtîngî. Hemvervatoxa HDK Esengül Demîr, Hemseroka Pêroyî ya HDP Pervîn Buldane, rayîrberê Partîya Çep a Keske kî tewrê akerdişî bî. Hemvervatoxa HDK Esengül Demîre îtya qesey kerd û ney vatî: No îqtîdaro faşîst ruşnenîme. Demokrasî, azadî welatî de awan kenîme. Wext wextê azadîya cinîyan, civatî yo. Pervîn Buldane kî îtya qesey kerd û ney vatî: Nika nameyê HDP bîyo Partîya Çep a Keske. Her ke şî pîl bîye, her ke şî xurt û hêzdar bîye. Serkewteyî yê Partîya Çep a Kesk a, îyê şarê ma, cinî, îyê ma ya. Badê qeseykerdişan buro ame akerdene, şar bi deyîran ra govend girotî. Reyna qezaya Karşıyaka ya Îzmîrî de kî buroyê weçînayîş ame akerdene. Rayîrberê HDP ya Îzmîrî kî tewrê akerdişî bî. Îtya Hemvervatoxa Partîya Çep a Keske Gulderen Çevîrale qesey kerd û ney vatî: Îqtîdar virnîya ma de astengîyan vezeno. Ma cinî, ciwan, camord, bêkar, karkeran na astengîyanê înan bin ling kenîme. Hemserokê HDP ya Îzmîrî Çinar Altanî kî ney vatî: Ma kayê îqtîdarî veng veto. Nika Partîya Çep a Keske ra kunîme weçînayîş. O 14 Gulane de tarîhê serkewteyîye nuşnenîme. Serkewteyîye îyê ma ya. Badê qeseykerdişan şar bi govend û deyîran ra buro akerd. Reyna qezaya Huseyîn Gazî ya Anqara de kî buroyê weçînayîş ame akerdene. Ma vat rejîmo faşîst yê AKP, MHP kewto tewa têkşîyîşî, bi no sebeb zî heme tifaqê qilêrin û tarîyan pêk ano, reyna bi hêzê tewr tarî û qilêrinan reyde hemkarîyan, şirîkatîyan virazeno. Tewr peynî bi Hudapare reyde tifaq viraştbi AKP Erdoganî. La no tifaq bi sebebê nê tifaqî 58 kesê ke destê înan di gunya bi desan ciwananê kurdan de esta, zîndanan ra amey veradayîş. Yanî no tifaq, tifaqêko tarin û bazarêkê qilêrinî ser o ame kerdene. Nika di ney derheqî de neweyêkê ma ya, dosyayêkê ma ya kilme esta, ma anê ekranê şima ser. Weçînayîşanê 14ê Gulane rê 32 rojî mendî. Erdogano faşîst kewto tewa têkşîyîşî. Bi no sebeb zî bi hêzê tarî û faşîstan reyde tifaqan virazeno. Tewr peynî Partîya Hîzbî Kontrayan, Hudapare zî ro tifaqê xo zêdna. Şefo faşîst Erdoganî di bedêlê ney tifaqî de tetikkêşê kontrayan veraday û çend parlamenterî day Hudapare. Helbet no tifaqo qilêrin û tarî ewro nîyame awankerdene. Erdoganî di wextê serewedartişanê 6 û 8ê Citmenga 2014ine de binkeya ney tifaqî rona. Hîzbî Kontrayan bi hêza îqtîdarê Erdoganî 46 kurdê welatpawêrî qetil kerdî. Têkilîya ney her di de hêzê cêwî, qilêrin û tarîyan di serranê 2018 û 2019ine de amî xurtkerdene. Ney xurtkerdişî ser o zî mehkemeyan bi talîmatê Erdoganî 58 endamê hîzbî kontrayan veraday. Rixmo ke di mehkemeyan de bi sebebê qetilkerdişê bi desan kesan cezayê giranî ro înan amebî birnayîş zî ameyî veradayene. Ro nê kontrayan seba qetilkerdişê 183 welatpawêran cezaya muebbedî amî birnayîş û Yargıtaya zî na ceza erê kerdebî. La şefê faşîstî Erdoganî bi hincetê newe ra mehkemekerdişî 58 tetikkêşî maberê serranê 2018 û 2019ine de veraday. Hîzbî kontrayanê ke tetikkêşîya dewlete kerdêne, di îfadeyanê xo ey dozgerîye de heme cînayetê xo qebul kerdî. Rixmo ke cezayê înan amebî erêkerdiş zî bi talîmatê Erdoganî bi mehkemeyanê formalîtane amey mehkemekerdiş. Destpêke de seba rayîra tehlîyeya înan bêro akerdene, înfazê cezayê înan ame vindarnayene û dime ra zî amey veradayîş. Di ney gamanê ke hetê Erdoganî ra amey eştene, Huda-Pare weçînayîşê 2018ine yê serokkomarîye û weçînayîşanê 2019ine ey herêmîyan hetkarîye da Erdoganî û AKP. Ewro zî serekê kontrayan ke serokatîya Huda-Pare zî keno, di lîsteya AKP ya Stenbole herêma hîrine de zê namzetê parlamenterîye ame nîşandayene. Hewceyê vatişî yo, komê ke tetikkêşê hîzbî kontrayan zî serra 2011ine de bi talîmatê Erdoganî amebî veradayîş. Kurdê Ewropa do 15ê Nîsane Dusseldorfa Almanya de bi waşteka azadîya fîzîkî ya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî meşêko navendî ro dar bifînê, vengdanê tewerbîyişê meşî ame kerdene. Meşo navendî yê Ewropa ke do seba azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalanî aşma Sibate de biameyne rodarvistene, bi sebebê erdhezê 6ê Sibate amebi taloqkerdiş. Meşê şermezarkerdişê komploya mîyanneteweyî û Rayver Apoyî rê azadî do 15ê Nîsane roco şeme Dusseldorfê Almanya de bêro rodarvistiş. Heme bajaranê Ewropa, Vakurê Fransa, Swîsre, Belçîka û Hollanda ra do kurdistanij û dostî tewrê meşî bibê. Sîyasetmedar, cenî, ciwan û beşanê cîyayan ê civatî ra kesayetan vengdanê tewerbîyişê meşê Dusseldorfî ro şarê kurdî û dostan kerd. Sîyasetmedar Xatîp Dîcle, seba çareserîya demokratîke ya doza kurde, seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî, ez veng ro heme şarê kurdî û dostan kena ke 15ê Nîsane biherekê Dusseldorf. Sîyasetmedar Musa Farisoğulları zî di heman çarçove de veng da û vat, gere heme şarê ma û dostî seba berzkerdişê waşteka azadîya fîzîkî ya rayvertîye tewrê meşê 15ê Nîsane yê Dusseldorfe bibê. Sîyasetmedar Necdet Atalayî zî muhîmîya weçînayîşê 14ê Gulane arde vîrî û vat, beriya weçînayîşî berzkerdişê vengdanê azadîya Rayver Apoyî do tesîrê xo ro xebatanê weçînayîşî zî bikero. Ma 15ê Nîsane bi rihê seferberîye biherekê Dusseldorfe. Serokê Civatê Îslamî yê Kurdistanî Hafiz Ahmet Turhalli, seba bidestvistişê heqanê şarê kurdî, seba pêkameyişê aştî û azadîya Rojhelatê Mîyanênî gere Rayver Abdullah Ocalan azad bibo. Seba berzkerdişê veng û waşteka azadîya Rayver Abdullah Ocalanî tewrê meşê Dusseldorfe bibê. Sîyasetmedar Faysal Sarıyıldız, seba azadîya Rayver Apoyî û bidestvistişê statuya Kurdistanî bêrê ma Dusseldorfe de biresê pê. Büyük tehditlerle karşı karşıya. Ma amey peynîya newanê xo, temaşevanê ercayî. Heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.